2026 ел Лур һәм тату гаилә елы дип игълан итте республика башлыгы Ради Хабиров. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Был Лур һәм тату гаиләнең бердәмлеген һаклауда җәмәгать оешмаларының роле нинди? Ошо хакта һөйләшергә без бүген Бөтендөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты рәисе, Дәүләт Елашы курултай депутаты Юлдаш Юсуповты сакырдык. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Юлдаш Мөхәммәтович, яңа ел белән котлайбыз һезне. Рәхмәт һеҙҙе. Яңа елды Бөтендөнья башкортлары курултайы шулай ук 2026 елды башкорт гаиләһе елы дип тә игълан итте. Бына был яңа елга үҙегеҙгә нинди бурыстар куяһығыҙ? Был бурыстарыбыҙ беҙҙең генә түгел, әлбиттә бөтә илебеҙҙең бурысы, сөнки беҙҙең өсөн демография мәсьәләләре бик сетрекле мәсьәләләр һәм ошо хәл итеүҙән береһе ул инде беҙҙең башҡорт ғаиләләребеҙҙе, күп балалы ғаиләләребеҙҙе күтәреү, аларҙы популярлаштырыу һәм шуның өсөн дә ҡоролтай тарафынан бик матур гел йыл һайын бик матур саралар үтәләр. Шулар араһында өлгөлө башҡорт ғаиләһе конкурсы һәм ғөмүмән беҙҙең башҡорт халыҡ үҫеш стратегияһында беҙҙең ғаиләләр менән эшләү айырыуса бик ҙур йүнәлеш булып тора. Гомумән, Бөтендөнья башкортлары курултайы йылда ниндидер инициатива сығыш яһай. Ул булды башкорт тарихы йылы, башкорт теле йылы, мәҙәниәт йылы һәм башҡалары. Бына йылды ниндидер девиз аҫтында игълан иткәндә һәр ваҡыт уны презентациялаһығыҙ, үҙегеҙҙең планығыҙ менән таныштыраһығыҙ. Әле пландар билдәләнгәнме әле? Әлеге ваҡытта беҙҙең әҙерлек эштәре алып барыла. Беҙҙең йыл һайын, февраль айында тематик йылдың асыу тантанаһы үтә һәм шул асыу тантанаһында беҙ метод рекомендацияларҙы тәҡдим итәбеҙ. Ул инде беҙҙең йәмғиәтселек ойошмаларына күргәҙмә булып тора һәм шуның өсөн дә беҙ йыл аҙағында беҙҙең урындағы ҡоролтайҙы баһалайбыҙ. Һәм әлбиттә әлеге ваҡытта ул әҙерләнә генә, ләкин әйтергә кәрәк, беҙҙең төп йүнәлешебеҙ инде беҙҙең күп балалы ғаиләләрҙе популярлаштырыу, ғөмүмән беҙҙең ғаиләләрҙе туплау, алар менән эшләү һәм балалыҡ мәсьәләләре менән түгел, шулай уҡ телде һаҡлау, телде үҫтереү, мәҙәниәтте үҫтереү, киләсәк быуынды тәрбиәләү мәсьәләләре күтәреләсәк һәм шуның өсөн дә беҙҙең бик матур йыл уҙасаҡ дип ышанабыҙ. Ә ниндәй ул башҡорт ғаиләһе? Башҡорт ғаиләһе, минеңсә, иң беренсе ул күп балалы ғаилә, башҡорт мөхитен һаҡлаған ғаилә һәм әлбиттә беҙҙең традицион ҡиммәттәрҙе һаҡлай торған ғаилә булып тора. Һәм беҙҙең илебеҙҙең, халҡыбыҙға әүҙем ярҙам иткән һәм халыҡ мәнфәғәттәре өсөн йәшәгән ғаилә булып торалыр ул. Ысынлап та башҡорт ғаиләһе күп балалы ғаилә тигән шундай ҡараш бар, менталитетыбыҙ шундай ҙа беҙҙең, әммә һуңғы йылдарҙа бына күп кенә башҡорт ғаиләләре улар ҡалаларға, үҙәктәргә яҡын күсә. Һәм бында хәл төрлөсә был. Әлбиттә, был беҙҙең өсөн шулай уҡ бик сетрекле мәсьәлә, сөнки ҡала ғаиләһе ул бик ныҡ ҡына ауыл ғаиләһенән айырылып тора. Иң беренсенән ошо балалыҡҡа ҡарау, әлбиттә күп балалығы кәмей бара шундай ғаиләләр араһында, ҡала ғаиләләр араһында һәм ләкин беҙҙең төп маҡсатыбыҙ барыбер ҡулдарҙы төшөрмәйбеҙ. Ҡалала ла беҙҙең бик әүҙем матур эштәр баралар һәм әйтергә кәрәк, мына әйтеп үткән конкурсыбыҙ тураһында, өлгөлө башҡорт ғаиләһе тураһында, ул әлбиттә иң беренсе инициативаһы ул беҙҙең Стәрлетамаҡ ҡалаһынан сыҡты, Стәрлетамаҡ ҡалаһы ҡоролтайынан сыҡты һәм шул бик мөһим һәм әйтергә кәрәк, мына һуңғы перепись результаттары буйынса беҙҙең башҡорт халҡы әлеге ваҡытта
калалы халык булып тора. Ягъни уның күп проценты әлеге вакытта калала яшәйдер. Һәм шуның өчен дә без кала мөхитенә, кала гаиләһенә айырысы үзебезнең игътибарыбызны бүләргә тиешбез. Һәм ул әлбәттә күпкә авыл гаиләһеннән айырылып тора, авыл эше менән. Һәм бында инде без ошондай заманса подходтарды кулланырга тиешбез. Икенче яктан ошо мәсьәләләргә карарга тиешбез һәм шуның өчен дә безнең өчен калалагы гаиләләр зур әһәмияткә ияләр. Игътибар үзәгендә алар шулай бит. Һәм бына шул тикшеренүләр буенча, социологларның тикшеренүләре буенча исләм башкортлар ул калалала үзләренең милли мөхитен, милли телен хаклаган халыкларның бере Рәсәйдәге. Хаклайдар, әлбәттә, ләкин әйтергә кирәк, был инде иң беренче буынга күбрәк кагыла. Икенче буын инде анда алар менән айырым бик интекеле эшләр кирәк. Һәм бында инде милли үзаңды хаклау. Милли үзаңды хаклау. Монда әлбәттә, монда телдә генә хаклау түгел, гомумән безнең халкыбыз нисегрәк кала мөхитендә адаптация процессы үтә икән. Үзен халык буларак хаклаймы, юкмы? Үзен халык буларак хаклай, әлбәттә. Ул ошо механизмдары нисек эшләй, этник механизмдары, шуларда аңлар кирәк. Без тулыгынча белеп торабыз, нисегрәк авыл мөхитендә башкортлар яшәйдер икән. Башкорт кала башкортлары кемдер икән? Без моны 30 ел арасында ошо һорау үзебезгә бирәбез. Ләкин әлеге вакытта кынаска каршы галимдар тарафыннан, социологлар тарафыннан аяк кына бер җавап әлеге вакытта юк. Бәлки, моны яңа буын үсү менән без әлеге вакытта әйтә алырбыз. Моны башкорт кала башкортлашында, кала гаиләһе, башкорт гаиләһе ошондай булып тора һәм ошондай методтар менән алар менән эшләү кирәк. Һәм әлбәттә, монда тик кенә җаваптарды гына көтү генә түгел, без җәмгыятьчелек ягыннан да үзебезнең адымдарды эшләргә тиешбез, юлларды табарга тиешбез. Әлеге вакытта без ошо табу эзләнүләр процессында гына торабыз. Елдаш Мөхәммәтович, 2026 елда республика башлыгы зур һәм тату гаилә елы дип билгеләнә. Рәсәйдә ул халыклар бердәмлеге елы. Беләбез, Бөтен башкортлары корылтайы оештырган күп кенә саралар, ул республиканың күп милләтле халкын берләштергән саралар булып тора. Бuna шулар турында беренче әйтәгез. Безнең корылтайыбызның иң корылтайдан төптән сыккан проектыбыз, әлеге вакытта иң күркәм, иң билдәле проект булып тора. Ул инде Айык авыл проекты. Бу башкорт халкына гына юнәлтелмәгән, әлбәттә, монда бөтен халыклар катнашалар. Һәм шуның өчен дә корылтай тарафыннан бик зур игътибар бүленә халыкара мөнәсәбәтләренә, халыкара татулыгына һәм әлбәттә һәрбер халыктан нинди генә халык булмаһын. Менә без әйтеп торабыз бит инде бердәмлек, русча әйтмәшә солидарность бит инде, солидарность бердәмлек нимәлә сагыла? Иң беренчедән безнең кыйммәтләребездә. Ул гаилә кыйммәтләре, олаларда ихтирам итү кыйммәте, балаларды тәрбияләү кыйммәтләре, алар барыһы ла безнең нинди генә халык алмаһак, удмурт, урыс, татар, башкорт булһынмы, алар барыһына ла ошо кыйммәтләр хас. Рәсәй халыкларына хас. Рәсәй халыкларына, әлбәттә, шуның өчен бу инде безнең гомумән Евразия кимәлендәге кыйммәтләребез булып тора. Аларда әлеге вакытта без хаклап торабыз. Һәм гаилә, тату гаилә, ул безнең кыйммәтләребезнең береһе, иң төп, иң зур кыйммәтебез инде. Һәм шуның өчен дә без башкорт халкына ла юнәлтелһәк үзебезнең эшебезне, икенче халыктарга ла халыктарда ошо эшебезнең ниндәйдер хикмәтен күрерләр дип ышанабыз. Әйтегез әле, тимәк, Бөтен башкортлары корылтайы ул республикала яшәгән башкортларны, милләттәшләребезне генә түгел, гомумән барлык халыкларны берләштерә дип әйтә алабыз. Әлбәттә берләштерә. Аллага шөкер, әлеге вакытта безнең корылтайның бик матур проектларыбыз бар. Алар барыһы ла һәм башкорт
халкына ла, Башкортстанда ла, бөтә халыктар да үзенең нидәрен йөзен мәнфәгатен таба алалар. Юлдаш Мөхәммәтович, шулай итеп 2026 елга милләттәшләребезгә нинди теләкләрегез булыр? Хөрмәтле башкорт халкын үстерәйек, хаклайык, безнең гаиләләребезне үстерәйек, хаклайык. Тик гаиләләр генә безнең башкорт халкыбыз хаклана. Зур рәхмәт теләкләрегезгә. Гаиләләребез имин булсын. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Бөтендөнья башкортлары корылтаеның башкарма комитеты рәисе, Дәүләт Йылышы корылтай депутаты Юлдаш Йосыпов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.